morning, everyone. Good morning. Okay, so shall we start now? Yeah. Yes, okay. If the Wi-Fi connection is okay, please open your camera. Okay, thank you. Sẽ tái giao việc đâu. Okay. 大家比较更容易都秒了啦。 Đúng vậy anh. Cái nào 돼요, 돼요? Mà thì đến là trực tiếp. cái nào từ bên xin đi vào em phân Bởi vì mình không không thì nào được là anh hay sẽ anh sẽ xem vài thon gì. ok ယောက်ျားလေးဆိုလည်းအိမ်ပေါ်လေးလာကြမှာပေါ့အလားတူရတယ်ကံတော်ဖွင့်လာရ ကျွန်တော် okay အဲ့တော့ကျွန်တော်မနေ့က past perfect continuous tense ရှင်းပြီးသွားပြီเนาะဟုတ်တယ်မလား tense ပဲရှင်းရသေးရ3မဖြေရသေးဘူးကျွန်တော်ဟုတ်တယ်မလားဖြေခိုင်းလိုက်တယ်နဲ့တူတယ်ကျွန်တော်ပြီးရင်တိုက်နေလို့ပြောလိုက်တယ်ပြီးတော့မမေ့လား ဖြေရလိုက်ပါရှင်မနေ့ပြန်မှတစ်ခါဖြေမယ်လို့ပြောတယ် တောက်ပြောတယ်လက်နဲ့တိုက်လိုက်ပါဟုတ်တယ်တက်တယ်Okay, number 1 got the river was very hot because it has been raining continuously for 3 weeks. ငယ်3ပတ်လောက်ကဆက်တိုက်မိုးရထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဟုတ်တယ်နော် had been raining. And 2, they had been living they had been living correct. They had been living in a small village before they moved to the city. Oh, နေကမနေ့ကအတမ်းမတက်ခဲ့တဲ့အိမ်သာပြီးနေပေါ့လို့လားဟုတ်တယ်အရင်တော့ okay. Number 3. Before she wanted to work in the factory, she had been spinning. Yes, correct. She had been spinning cotton at home, correct. The boy's clothes were black because he blended down the mine. Had been walking. Yes, he had been walking down the mine, correct. And 5, under the law called the Factory Act was introduced in 1833. Children blend dangerous work in the factory. Had been doing dangerous work. Yes, correct. Had been doing. So the last one, the boy couldn't read or write because he went to school. Had not been going. Yes, hadn't been going to school. Correct. တနေ့လူရောပြီးတာတနေ့တိတ်နေတယ်တွေ့ရလားဖြစ်ဟုတ်ရတယ်ရှင် ရတယ်ရှင် okay so shall we continue no လို့ပြောလဲ continue လုပ်မှာပဲ yes ပါရှင် သိလဲပြီးတာပဲ okay အဲ့တော့ပါစီတန်ကြအောင်နော်ပါစီမြောက်သေးဘူးလားသင်္ကာရမရှိဘူးရှင်ဆိုရင်နေဟုတ်အဲ့လိုကြောက်တယ်အဲ့တော့ဒီရ3ကလည်းရပြီနော်ဟုတ်တယ်အဲ့ရ3ရောက်ပါဒီရ3လာပြီအဲ့တော့ဒီမြောက်သေးရ20ရတနည်း20မို့19လောက်ရ listening မို့လို့ဒီစောင့်အောင်ပါလို့ဒီမှာမစောင့်အောင်နော်ချက်စောင့်လိုက်ပါ listening မစောင့်တော့ပါဘူးချက်အားလာပါတလာပါလေးပြောရင်စောင့်နေအေးအားလာပါတလာပါတော့အဲ့တော့ listening မှာ which aspect of the industrial revolution is focus of this problem so you have to listen a program and you have to listen to the for this question which aspect of the industrial revolution is focused on this one so they will talk about the industrial revolution and you have to listen to which aspect are they focusing on okay so I'll play now
Track 13. Welcome to the History Programme. Today we're talking to Professor Johnson about the children who worked in the mills at the end of the 18th and the beginning of the 19th centuries. What was life like for these children? It was hard. Children as young as 6 years old worked in the mills. They started at 6 a.m. and finished at about 7 in the evening. So they worked between 12 and... One more thing, I forgot to tell you guys, there is an option, right? Did you see that? 对啦 option Yes. Yes. So there are three options. The different kinds of machine used in the mills, or conditions for workers in mills, people traveling long distance to find work. So after listening to the conversation, you just have to choose the correct answer. Okay. Track 13. Welcome to the History Programme. Today we're talking to Professor Johnson about the children who worked in the mills at the end of the 18th and the beginning of the 19th centuries. What was life like for these children? It was hard. Children as young as 6 years old worked in the mills. They started at 6 a.m. and finished at about 7 in the evening. So they worked between 12 and 14 hours a day. 12 to 14 hours a day? That can't have been much fun for them. And how many children worked in the mills? A lot. In some of Richard Arkwright's mills, for example, 2/3 of the people who worked there were children. What about health and safety? I'm afraid that wasn't important to the mill owners. Accidents were very common. Children lost hands and arms because they had to clean the machines while the machines were running, and the air was full of dust, which meant that chest and lung diseases were common. How much did factory workers earn? Very little, and factory owners preferred to employ women and children because they were cheaper than men. It must have been a very hard life. Yes, it was, and they were constantly watched while they worked. Money was taken from their wages if they talked or left the room without permission, or if they fell asleep while they were working. Well, thank you for that, Professor Johnson, and we look forward to hearing more in next week's programme, when you're going to tell us about how conditions got better from the 19th. So, did you get the answer for number 4? Yes. So, what is the correct answer for number 4? Condition for workers in the mills. Conditions for workers in the mills. Condition for workers in the mills, right? Yes. Yes. Is there anyone who got different answer? No. No one. Okay. Okay, so correct. So let's move on to number 5. Listen again and complete this summary of what Professor Johnson said. So that is a summary of the whole conversation, right? So you have to read this first and you have to complete the sentences after listening again. Okay. So read the summary first and after that I'll play again. So can I play now? Yes. Yes. Track 13. Welcome to the History Programme. Today we're talking to Professor Johnson about the children who worked in the mills at the end of the 18th and the beginning of the 19th centuries. What was life like for these children? It was hard. Children as young as 6 years old worked in the mills. They started at 6 a.m.
and finished at about 7 in the evening, so they worked between 12 and 14 hours a day. 12 to 14 hours a day? That can't have been much fun for them. And how many children worked in the mills? A lot. In some of Richard Arkwright's mills, for example, 2/3 of the people who worked there were children. What about health and safety? I'm afraid that wasn't important to the mill owners. Accidents were very common. Children lost hands and arms because they had to clean the machines while the machines were running, and the air was full of dust, which meant that chest and lung diseases were common. How much did factory workers earn? Very little, and factory owners preferred to employ women and children because they were cheaper than men. It must have been a very hard life. Yes, it was, and they were constantly watched while they worked. Money was taken from their wages if they talked or left the room without permission, or if they fell asleep while they were working. Well, thank you for that, Professor Johnson, and we look forward to hearing more in next week's programme, when you're going to tell us about how conditions got better from the 19th. So did you get all the answers? Yes. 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 How about the others? Do I have to play again? No. No. Okay. So let's check the answer then. Children as young as 6 years old walk in the mills, and they walk from 6 a.m. a.m. to to 7 p.m. 7 p.m. 6 in a.m. the to 7 evening. p.m. Yes, correct. 6 a.m. to 7 p.m. in the evening. And accidents were very common. For example, Children lost Children hands, lost their arms. children lost hands and arms because because they had to wash the They have machines to while clean the machine while machines they are were running. running. yes, correct. They have to clean the machine while the machine is running, right? Or the machine was running, correct. And the factory workers suffer from chest and lung disease because The air was full The of air was dust. full of dust. yes, correct. The air was full of dust. Factory owners prefer to employ Women Women and children and children because they were cheaper than men. yes, correct. Prefer children and women because they were cheaper than men, right? So the last one, money was taken from their wages if they Talk or left the room without Talk or left permission, the room without permission or fell asleep while or walking. fell asleep while walking. yes. So if they talk or if they left the room without permission or if they fall asleep while walking, right? So did you get all the answers for number 5, everyone? Yes. Yes, yeah. Yes, yeah, no? Okay, guys, so enjoy speaking speaking on walking groups and talk about what it must have been like to be a child working in a factory in Britain at the end of 18th century. Remember, you can use the structure. As you're speaking, don't let the structure လေးပဲရှင်းလိုက်တော့။နောက်တော့ဒီ structure သုံးပြီးတော့မှကျွန်တော် speaking တွေလုပ်ခိုင်းတာ။အဲ့တော့ကျွန်တော် 18th century မှာအကြောင်းအရာပြောတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်ပြောတဲ့အကြောင်းအရာတွေအကုန်လုံးဒီဘာနဲ့သက်ဆိုင်တာလဲ Has has နဲ့သက်ဆိုင်တာ။အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ဒီ pattern ကိုသုံးလို့ရတယ်ဆိုတော့ must have plus factory might have plus but 3 can't have plus but 3ဒီ pattern ကိုသုံးလို့ရတယ်ပြောတော့ it must have been tired for them like that we can say like that အဲ့တော့လုံးဝ definitely sure ဆိုတော့တောင်းရထုံးနဲ့ပတ်သက်ပြီးလုံးဝသိရင်အဲ့ 18th century က9နာရီကနေပြီးတော့ sorry 6နာရီလောက်ကနေ9နာရီထိလောက်ရခါဆိုအရင်ပြင်မှန်ခဲ့ပါပဲလုံးဝကိုသိကြတယ်ကွာ information ကလုံးဝသိကြတဲ့အခါကျရင်ဒီ pattern သုံးလို့ရတယ် must have factory they must have tired like that right အဲ့လိုသုံးလို့ရတယ်အဲ့တော့လုံးဝသိထားတဲ့အချက်ဆိုရင် must နဲ့သုံးမှာ must have factory ဟုတ်ပြီနော်ကြားလားမသိဘူးရှင် Yes. ရရနော် okay အဲ့တော့တိတ်မသိကြဘူးဖြစ်လောက်ခဲ့မှာပဲဆိုရင် might ကိုသုံးလို့ကျ must မသုံးတော့နော် might have plus factory အဲ့တော့ might have struggled too much or something like that ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ကိုကတိတ်ပြီးတော့ပေါ်က must လောက်မသိကြဘူးချိန်နေမှာဟုတ်နော်မသိကြဘူးဆိုရင်တော့ might have ဆိုပြီးသုံးလို့ရတယ်နော်အဲ့ can't have တာလို့ရှိနေဆိုတော့ဒီလိုလုပ်ခဲ့နိုင်မှာမဟုတ်ဘူးဆိုရက် possibility မဖြစ်ဘူးဆိုရင်ဟာပြရခဲ့တာဆိုတော့ can't have plus factory ကိုသုံးလို့ရတယ်သုံးကမှာရှင် Okay, Yes. told you. Yes, yeah, of course. သုံးတယ်နော်အဲ့ဒါချက်မသုံးခိုင်းတော့ဘူးနော်ညွန်လိုက်လို့ရလား Yes. 用来路亚吧的，对对，yeah. ရရနော် okay ရတယ်ဆိုရင်ဆက်ညွန်လိုက်ပြီနော်
ဘာလို့ဆိုတော့အောက်မှာလည်း writing test တစ်ခုကြည့်ပြီးတော့အများကြီးရေးနေတာအုံနောက်ထည့်တအားကြီးထုတ်နေမှာဆိုတော့အဲ့ဒါချက်အဲ့ဒါကို pattern လေးပဲရှင်းသွားမယ် pattern လေးပဲရှင်းသွားမယ်နားလည်မယ်ဆိုရနားမလည်တော့ချက်ပြန်လာပြီနော် Okay အဲ့တော့ ဆောင်း writing ဝဲ လေး နီး ပါ မှအကုန်စုနေမယ်ချေ မရိုင်းတာပါစေနော်ဆရာမအဲ့ဒါအမြုပ်ထောင်လောက်တာလို့ခေါ်တယ်သိလားပါစေဆောင်းဝဲနီးကပြန်နေစားတော့ကျွန်တော်တို့ရွေးတော့ဒုက္ခရောက်မခံဘူးဆရာမကဒုက္ခရောက်အောင်လုပ်မယ်အဲ့လိုပြောတာပါစေလား အဲ့လိုမျိုးမဟုတ်ပါ အဲ့သူပြောတော့သိပါ Okay အဲ့လိုပြော အဲ့ဆောင်းဝဲနီးရင်တော့ပြန်ပြောမှာပါ yes ပြန်တော့ပြောဒါပေမဲ့အခုလောဆယ်ချက်ပြောလိုက်တဲ့စမှာနားလည်လားလို့ပြောနားလည်ရတယ်နော်ဆောင်းဝဲနီးတော့ ပြောတဲ့အချိန်မှာနားလည်လေးရှင် မှာ ဟုတ်လား ပြောလိုက်တဲ့အချိန်မှာနားလည်အောင်အဲ့လိုမှတ်ထားလေခေါင်းထဲမှာမှတ်ထားလို့မရ memory မှတ်ထားတယ်ရှင်မှတ်ထားတယ် ဘယ်တကယ်လောက်ကျန်သေးလဲခေါင်းထဲမှာ ကြံပါသေးတယ်ကြံပါသေး ကျွန်တော်ကနည်းနည်း Android ဖုန်းဆိုနည်းနည်းလေးလွတ်နေပြီ Android ကလေးတဲ့ဟောဒီအဲ့ဒါလဲလိုက်တော့ you memory တစ်ခုလုံးလဲချလိုက်တော့ ကျွန်တော် iPhone ပြောင်းဖို့စဉ်းစားထားပါတယ် iPhone ပြောင်းလိုက်တော့ဟုတ်တယ် iPhone ပြောင်းချလိုက်တော့ Okay အဲ့ဆို practice 5 GB လေးမှာတော့ချေ အော်လဲချလိုက်လဲချအဲ့ဆိုအများကြီးမှတ်လို့ရပြီနော် Okay so writingမှာ write an account of a day in the life of factory workers of your age in the 18th century so you have to write a short paragraph and you have to imagine that you were one of the workers at that time and you have to write kind of like a diary right so diary ပုံစံမျိုးလေးရေးမယ် and use the information from exercise 5 to help you exercise 5ကိုကြည့်ပြီးတော့မှာတဲ့ကျွန်တော်အဲ့ထားပါတော့ကျွန်တော်ဒီ 18th century မှာတော့ time workers အများကြီးသုံးခဲ့တယ် so you have to imagine you are one of them and you have to write an account of a day အဲ့တော့ daily routine တွေပေါ့အဲ့မနေ့အဲ့ရထားနေတောက်ချောက်ချောဘာတွေလုပ်ရတယ်လုပ်ငန်းကောင်ဘာတွေလုပ်ရတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုကိုကအဲ့လူတွေကနေခံစားပြီးတော့မှပြောကြည့်မှာအဲ့တော့အစလေးရေးပြထားတယ် for example like we have to get up at 5:30 အဲ့တော့6နာရီမှာလုပ်ရဆို9ခွဲလောက်ထားမှာအဲ့တော့ every day ဘာတွေလုပ်ကြရလဲဆိုတော့ဒီ listening test တွေကို refer လုပ်ပြီးတော့မှ short paragraph လေးတစ်ခုရေးပြပါလို့ပြောတာရေးတတ်မလား ရေးတတ်ပါမေ မရေးတတ်လောက်မှာဘူးဆိုလို့ရှိရင် listening script ထဲမှာနည်းနည်းလေးပဲပြောသွားဆိုတော့ဘာကို refer ထပ်လုပ်လို့ရလဲဆိုတော့စာမျက်နှာနံပါတ် memory မှာရှိတယ်စာမျက်နှာမပေါ်ဘူး60 69မှာလေသူကအဲ့ memory ဆိုလို့ရှိရင်သူကဒီမှာရေးပြထားတယ်ပေါ့ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့သူတို့ဒီ the time worker တယောက်အနေနဲ့သူဖြတ်တန်းခဲ့ရတဲ့အတွေ့အကြုံကိုရေးထားတဲ့ဟာဆိုတော့ extra လေးထုတ်ထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီကောင်ဖတ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒါ refer လုပ်ပြီးတော့မှဆိုတော့ခုန paragraph ကိုပြင်ပြီးကူးချလို့ပြောတာမဟုတ်ဘူးနော် refer လုပ်လို့ရတယ်လို့ပြောတာရေးပြလာလား homework no we will write right now ဆိုအခုရေးမှာဘာလို့ဆိုတော့စလုံးရေး90ကနေ100ကြားလောက်ဆိုအခုပြီးရယ်နော် homework ဆိုလို့ရှိရင် ခုရေးမှာ yes အခုရေးမှာဟုတ်တယ် ဟော homework ရှင်ကကျွန်တော်မေ့ပြီးတော့တိုင်းပတ်သွားလိမ့်မယ်ပြောမယ် short paragraph yes only short paragraph ပဲနည်းနည်းလေးပဲ paragraph ကစလုံးရေး90ကနေ80 100 80လောက်ဆိုရင်90ကနေ80လောက်ဆိုလို့ရှိရင် it's okay okay နော်အဲ့လောက်ပဲရေးရမယ်အဲ့တော့ဒီကောင် refer ပြန်လုပ်လို့ရတယ်ပြီနော်အဲ့တော့ဖတ်ပြီးတော့မှဒါမှမဟုတ်ဖတ်ပြမလို့ခုန listening နဲ့ပဲပြေးစုံတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ listening လေးနဲ့ပဲဆိုအဲ့လိုပြီနော်အဲ့တော့ daily routine လောက်ပဲကွာအဲ့တော့မနေ့ရက်ထားရပါလေတော့ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ responsibility ကဘာတွေလဲပြီးတော့အဲ့တော့ dangerous work တွေလည်းရှိရဟုတ်ပြီးတော့ဒါတွေလည်းလုပ်ရတယ်အဲ့ accident တွေလည်းကြုံတွေ့ရတယ်ဟုတ်နော်အဲ့ဟာလေးကိုရေးပေးနိုင်ရမယ်ရေးလို့ရလားလား probably Yes. okay ရလောက်ပါတယ်နော်အဲ့တော့ဒီချက်ကိုချက်ထဲမှာရေးပေးလဲရတယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်စာအုပ်ထဲမှာရေးပြီးဓာတ်ပုံရိုက်မှာပါပို့လဲရတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒီချက်အချိန်လေး7 minute လောက်ပေးမယ်ရလား7 minute ဆိုဟုတ်တယ်နော် 15 20လောက်လုပ်ပါ15လောက်တော့ 15နဲ့15လောက်လုပ်ချေ15လောက်15မိနစ်ပဲ 15ကြားရလား အမဟုတ်မကြောက် okay ဘူးချေ စဉ်းစားအောင်ပါဆို okay 15အလားပါစီတအားစစ်စစ်လာနော် ကျော်ဟိုဒါလေးဝဲသားလို့ဟိုဒီနေ့ train နေချေ ဟုတ်ပါကွာအဲ့15 minute 15 minute ဆိုကျွန်တော်ဟိုပြီးရမှာပေါ့နော်10 နာရီ7 minute မှာပြီးရမယ်
Okay, correct 먼저. Okay, correct minute. Okay, correct example. Okay, correct nation. Okay, correct 라면.
Correct, Aga. Okay, correct, Amobi. Correct, Pupu. Correct, Nina. Correct, Alex. Okay, correct, Fuzzy. 100ပဲရေးခိုင်းတာကျွန်တော်200တော့ကျော်သွားလောက်တယ် Okay. So, and your story is really miserable. Okay, correct, hey, Nancy. Correct, Andy.
So is there anyone who is still sending me the program? Is there anyone? Support in which line? Guys, is there anyone? Okay, if there is no one, I will continue, okay? So let's continue to page number 66. Can it or cool it? So there is a question that we have to discuss before reading the text. So how many ways of preserving food can you think of? So how many ways can you think of to preserve food? How many ways can you think of? Freezing, salting. Yes, maybe check. You can use these methods. Freezing, salting. It must be especially for the meat, right? Okay, Hazen, you can send it to me later on Viber. So is there any other method that we can preserve food? Freezing, salting, and is there any other method? Can you think of? Boiling, sealing, infusing, right? Canning, yes. Hey, ဘာလို့စကားပြောလို့မရကြတော့လားဟိုလေ ပြောလို့ရမသိဘူးလေကျချက်ရပို့မယ်ချက်ရပို့အောင်မ ဘာလို့ လား တိုက် မေ နေရတော့မပို့ မ အောင် သိဘူးလေ စ ကျ ကားပြောအောင်ပါ ဒီ Hey, I'm asking you guys. Oh my goodness. We should communicate to each other. Am I right? So please talk to me. Okay, and after that, is there any other method? How much does she do? Steam လုပ်မယ် boil လုပ်ထားမယ် canning လုပ်ထားမယ်နော် salting လုပ်ထားမယ် and after that what I freeze လုပ်ထားမယ်ပြီးတော့တခြား method ရှိသေးလားတခြား method စဉ်းစားလို့ရသေးလားမရတော့လားမရတော့ How about drying method? ၆ခံတာလေဆိုတော့အရွက်တွေပါလေဆိုတော့6နှမ်းပြီးတိန်းတာတော့ပါဟုတ်တယ်ပေါ့လားတိန်းထားလို့ရတယ်ဆိုတော့နော်အခါကျတော့ဆိုရေဓာတ်6အောင်လိုက်တယ် dehydrating လို့လည်းခေါ်တယ် right dehydrating ဒါမှမဟုတ်ရင် drying ပေါ့ right အဲ့တော့6ခံထားတဲ့ method ပဲရှိတယ်တချို့ဟာတွေဆို6ထားလို့ရတယ်နော်ညတော့ဖြစ်ကျွန်တော် vegetable ဟာမျိုး Okay so we'll read the paragraph now. Which two ways of preserving foods are the subject of this article? So you have to read this and tell me what are the two ways of preserving foods are the subject of this article. ဒီမှာကျွန်တော်ဘယ် method တွေကိုသူပြောထားလဲဆိုတော့ two ways of preserving ကိုပြောထားတာ two methods ကိုပြောထားတာနော် So you have to scan the text ဆိုတော့ scan ပြီးတော့လောက်ချပြောလို့ရှိရင် what are the two ways? Tell me back. Okay. So what are the two methods that is mentioned in the passage? What are the two methods? Using tin can. using tin and can Using tin and can, so canning, right? Canning, Yes. and is there any other method? using ice to preserve food Yes.
Using ice to preserve food. freezing, right? Yeah, freezing. Oh my gosh. I'm so dumb. Sorry, my bad. Freezing. Using ice to preserve food. I'm thinking that what is Okay, talking isn't it the about? same? Of course, they are the same. It is the same, right? Yeah, it is the same. Freezing, right? You put with the ice and it's freeze like that, right? So it's cool and then freeze. So freezing and canning is mentioned in this paragraph. Am I right? 好啦，好啦，你ထားပြီလားဟဲ့ No, အတန်လည်းထွက်ကြအောင် no no ဆိုရင်အတန်လေးထွက်ကြအောင်လေရောအတန်လည်းထွက်ကြအောင်နိုင်နေထားတာမဟုတ်ဘူးမလား no. နိုင်ကြမဟုတ်ဘူးလားဆိုတော့ ဘာမေးလိုက်တာလဲ နိုင်နေတာမဟုတ်ဘူးမလားလို့မေးတာ မငိုင်းလိုပဲချေဖြည့်ပေးနေတယ်လေချေ yes yes နေကဖြေပေးတယ်မဟုတ်အတန်တိတ်နေတယ်ပြောလုံးဝတိတ်နေကြတာလေအားထားမို့လို့နိုင်နေကြတာလို့မေးတာ ချေ ABB အိတ်နေတာ okay အဲ့တော့3လေးဖြစ်မယ်အတန်လေးနည်းနည်းပါထွက်ကြအောင်เนาะအဲ့တော့ရှင်ပါကင်မရာနဲ့2ယောက်ပဲဖွင့်တာချက်မြင်မျက်စံနဲ့နေ2ယောက်ပဲမြင်တာ ချေဒါအတန်နဲ့အားပြုပဲချေ ဒါအတန်နဲ့အားပြโอเคအဲ့တော့အတန်လေးရုပ်မဖွင့်လည်းအတန်လေးတော့ချက်ကိုထွက်ပေးလေနော်โอเคပါစီပြန်လာပြီပါစီပြန်လာခဲ့ပြီโอเคတန်းတဲ့သူတွေရောအတန်လေးတော့ထွက်ပေးမယ်နော်โอเคဒီကလည်းတိတ်သေးကြိုင်တာမယ်နော် okay အဲ့တော့3လေးဖြစ်မယ် find a word in the text which means so you may see the phrases there so you have to find the words of phrase that has a similar meaning with this following phrase in the paragraph okay and after that we'll check
So have you finished? Yes. Yes. Almost. Almost. Okay, I'll wait then. Finish. Finished. Okay. So how about the others? Have you finished? Yes. အားလားဆိုလည်းကြည့်လို့ရတယ်။ဒီနေ့စတဲ့လင်ကနဲ့မြောက်ပဲဖြေလာတယ်။စတဲ့တွေပြီးပြီလားပြောရဆို။ ဟုတ် ပြီးပြီသူလည်းပြီးပြီအကုန်ပြီးရ ဘယ်လိုသိအောင်လဲက ချဲ ပြီးပါပြီ manipulate ။ဟုတ် okay နည်းနည်းမှချက်ချင်းလေးပါလေးပေးပါအောင်။ဒီနေ့ကျန်တဲ့လူတွေစိတ်ကိုဖတ်လို့ရအောင်။လို့ဆိုသူတို့ကငါ့ကိုဖြေလည်းမဖြေဘူးရုပ်လည်းမပြအောင်ဆိုတဲ့အခါကျတော့ငါတို့မနှောနဲ့လည်းဆက်သွယ်ပြီးတော့ပြီးနေရတော့မှအဲ့ဒါဆိုတော့လင်ကနီးချင်းပေးပါအောင် အကောချဲ မနောနဲ့ဆက်သွယ်လမ်းစဉ်တစ်ချက်ကျင့်လိုက်အောင်မနော်ယူရိုနဲ့အဲ့လိုမနောနဲ့ဆက်သွယ်ပြီးမိမရမှာနော်ရုပ်လည်းမပြအောင်တန်လည်းမတောင်းရုပ်မြင်တန်မတိုင်းဖြစ်နေတာ မနှောနဲ့ဆက်သွယ်ဟိုမနှောဖုန်းကြီးဝင်နေတာမဟုတ်ဘူး တက်တက်ခွန် ပါစီအတန်တိုးနေတယ် ပါဆရာချေသူမစနဲ့မိုင်းနေချေမကတ်နေ မကန်နေဘူးသူခဏသူပြောရတဲ့ချက်ရက်အခုမှကြာ ကျွန်တော်မိုက်ကို ကင်မရာပိတ်ထားတော့မှဟင်းဆန်မြင်ရတော့မှမျက် ဟေးစံ bro ပြောသလိုဆိုပါစီကမိုက်ကိုမျိုးထားတော့ ဒီလိုဘာလို့ဟာဖို့တက်ထားမလို့တေးကြပြီသူမိုင်းမကတ်နေလို့သူတက်မယ်ကြာရ အော် okay ဟောဘောလည်းပဲရောက်သွားရှင်ဟိုက်ပါဖြစ်တယ် တောင်းမှပါတယ်လို့မိုက်တစ်လုံးကြောင်းနဲ့တော့တိုင်မပတ်ကြပါနဲ့လို့ဟုတ်ပြီလား မျိုးတယ်လည်းမျိုးအောင်မယ်နော်ပါစီရောက်တော့မလားမျိုးထားတယ်လည်းမျိုး ကျွန်တော်ခိုင်းကြထဲ့ငုံထားလိုက်တော့မယ်ချဲ okay ပြန်ထွေးရုံ အဲ့ တော့ ဒါဖြေတိုင်းမယ်နော်ဟမ် မဟုတ်ချေပြန်ထွေးရုံတော့မငင်သွားမှာဆိုချေ ဟိုပါစီရဟိုလေးရှယ်သတင်းပညာမိုက်ကြီးရတယ် LS ကိုငှားရကနေမှ LS မိုက်ကအဆင်ပြေသွားပြီကွာဟုတ်မှာ အော်လို့လားဒါပေမဲ့ LS ကအတန်ထွက်လာဘောဒီနေ့ LS ငိုင်းနေနေနေ no no okay ကျွန်တော်ဟိုဒီမိုက်မဟုတ်တဲ့မိုက်ကဟိုအခြားချင်းသွင်းထားလို့ရှင်အနောက်ကနေကြီးဆိုတဲ့တိုင်ခွေနေတော်တော် အဲ့ဒါခုကြီးဆိုပြောနေတယ် ဒီဟာလေးကလေအလုံးမို့ဒါအရင်ငကြက်ကမိုက်အဲ့ဟိုဥစား audio ပေါက်တဲ့ထိုးပြီးပြော အေးဟုတ်ပါပြီ okay မင်းအတန်တိုးတယ်လို့ထပ်ပြောရင်ငါလုပ်ပြီ ဘယ်ဘာလို့မှာတော့ပါစီဘာလို့ရအောင်ပြောဒီဟာကနေပြော ဒီကင်မရာတွေကနေသူခုံခဲ့ပါချေ ပါစီကားကငါပေးမယ်သွားလိုက် အဲ့လိုလုပ်လို့ရနေလဲရှိရင်လည်းပြောဒီစက်လေးလောက်ချင်လို့ဒီမှာအတန်ထွက်တဲ့လူတွေကိုပါစီ ချေအဲ့လုံးလို့ရချေ reaction နဲ့မှသွားချေလက်ပြီးပုံတော့ နှစ်သီးပုံထောင်တော့တကယ်လဲထိုးလို့ရလည်းမဟုတ်ဘဲနဲ့ဟုတ်တယ် delivery နဲ့ငါ ပါစီကဟေးစံအိမ်နဲ့နီးရပြောရင် 44လမ်းလောက်နေဆိုတော့နီးတယ်နော်အေး အပါစီဟိန်းဆန်လည်းရန်ကုန်မှာပဲလား ဗျာချေ ရန်ကုန်မှာပဲလားဟိန်းဆန် အားချေဟုတ်ပါလေချေတန်းနဲ့အောင်တန်းစင်နဲ့ချေလည်းနီးနီးလေးပဲ ဟုတ်လားအောင် ချေ တဲ့ တ တောင် န်း ပါ အဲ့ လေးကဒါဘာလို့တောင်းမတက်တာတော့လဲဆို ချေအဲ့တော့ချေတားတည့်ရ2ရက်3ရက်ပဲရှိတယ် ဩအောင်တဲ့စင်အောင်တောင်းတက်တယ်ဒါအဲ့ဆိုသားလည်းတက်လို့ရပါပဲဟိန်းဆန် ဟုတ်ချေ ID တက်မယ်လေချေရတယ် อ๋อโอเค ID တိုင်းမေတူလဲ ID တိုင်းရလာတက်မှာလားလို့လား ချေမေတူက ID ကြိုက်ချေဟောမတေးကြသေးဘူးချေ तू ကချေငါလာ online तू ကချေဟောငါလာ online တက်တယ်ပြီးမှတားနဲ့တူ तू က live တားနဲ့တူ live တက်မှာ အော်တာမောင်မနေကတန်ကွဲနေတာ gas ကတိတ်မတူဘူးဖြစ်နေ ဟုတ် နည်းနည်းတောင်း9လလောက်ဆောင်းလိုက်တော့တူပါရဲ့တန် ဟုတ်တယ်ချေသူချေတယောက်တည်းမတော်ဘူးလေ Of course you have to protect her right ရချေ vote လောက်ပါရချေဘို့ချေ protect okay Who is the elder one Hazen အဲ့ဒါကတော့မီတူတင်ချီ on me today Okay as a key check now so close so that nothing can get in or out What is
What is the phrase that has a similar meaning with that phrase? အဖြေထားလေ number 1အတွက် C ပိတ်ထားတာ အဖြေပြောလေ seal seal yes correct seal ကျ seal လေပထမဆုံးတစ်လုံး တချို့လေအတန်လေးထွက်ပြီးပြောပေးပါလားဘာဖြစ်လို့ဘာဖြစ်လို့ seal လို့ seal ပထမ seal လုံး okay seal seal မှန်လား seal and two heated and the bubbles and steam are produced wow boiled yes boiled and three closed so that air cannot get in or out airtight airtight yes correct and done by machine mechanized mechanized yes correct mechanized five ကလေသူကလေ make cool မှာ two possible လို့ပြောတာအဖေနှလုံးပါတယ်လို့ပြောတယ်အဲ့တော့ make cool ဆိုတော့ဘယ်နှလုံးလဲ refrigerated freezing freeze က freeze ကခဲရမှာကျွန်တော်အေးအောင်ပဲလုပ်တယ်ဆိုရင် chill သုံးလို့ရတယ် chill တော့ရ refrigerated ပြီ refrigerated right refrigerated and chill ဆိုတော့ freeze တော့ခဲအောင်လုပ်လိုက်တာ right Okay, next. Now the clues are the goods carried by a ship. Cargo, yes, correct. So everyone, did you get all the answers for number 3? yes Yes, okay. Yeah, no? That means so yeah. So number 4 is right now. Number 4 is okay, be that line. Be that line. repeat it no No, okay, so we'll move to number 4 now. Number 4 is answer the question. So there are altogether 5 questions there. So you have to try to find out the answers for each of the questions. Okay, so read the question first as usual and you have to scan each of the answers for the questions.
So have you finished number 4? Have you finished? No, yeah, teacher. Not Oh, yet. yes, okay. So I'll wait. So shall we check now? Yeah, almost done. Wait. Almost Almost done. we'll wait, okay. Yeah, wait 2 seconds, please. Okay, စောင့်မယ်။ဆက်နံပါတ်2ကျော်သွားတယ်နည်း။ဒီတော့ဘယ်မှလည်းမပြောကြအောင်။တော်လေးကောင်းနေမယ်နဲ့ပြော။ ဟုတ်တယ်မတွေ့တာမဟုတ်တာတို့လည်းမတွေ့တာတကယ်မတွေ့တာဒီကအဲ့ exact ခွင့်မှာနံပါတ်3ကြော်နံပါတ်3ပြတာ2မပေါက်တင်ရောသွားကြည့် ဒီချက်ရဲ့ဆက်ဖွင့်မကြည့်အောင်စာအုပ်ရမှာထား အော်အေးပါပေါ့။4ပြီး2ပြန်သွားမယ်နော်။ finish finish တဲ့တဲ့တွေရော check လို့ရပြီလား okay check လို့ရပြီဆိုရင် number 1က Yes, chair. ဟာ2 seconds Yes, chair. okay Chair တောက်2 second ပဲစောင့်ခဲ့တယ်ပြီးပါ providing food for their family was a problem for workers in the factories and the mills. Why? So why is that? Because the factory workers and people who lived in cities didn't have time or space because to grow their they own food. don't have time to space to grow their own food. This one, right? Yes. Yes, They chair. didn't have It is time number or 1. space to grow their own food. That is why, right? Okay, chair. That is the problem for them. So how about number 2? Why did Nicholas Appert win 12,000 francs? Because Napoleon Bonaparte offered 12,000 francs as a prize to anyone who could find a way of preserving food. Is there anyone who had different answer with Linga? No. Okay, Yes. because he could find a way to right? Yes. He could find a way of preserving food for the soldiers in Napoleon's army, right? Yes. Okay, so next number 3, right? Why? What were the first tin can like? It looked like glass bottles that have been sealed and boiled in the water. Glass bottles that have been sealed and then boiled in the water. That had been flooded and then boiled in water. Yeah, They sorry, were yeah. cylindrical. Cylindrical. Tin can which can used to preserve They are food. lighter, unbreakable, and easy to And fill easier. and transport.
right But they were အဲ့ expensive. တော့ they were Expensive. expensive okay expensive ပါထည့်ပေးထားရရတယ် okay အဲ့တော့ဒီလိုဖြည့်ထားရလို့ရှိရယ်ခုနက link အဖြည့်ရတစ်မျိုးဖြစ်နေတယ်ဘယ်ဖြည့်ထားရလဲတာ အပေါ်ကဖြည့်တာအပေါ် Second now one. glass bottles that have been sealed and then boiled. It shows that food could be kept in a glass bottle that has been sealed and then boiled in the water ဖြည့်ထားဟာလား ဟုတ်သမီးလည်းလုပ်ဖြေထား သမီးလည်းလုပ်ဖြည့်ထား okay actually ဒီဟာကိုဖြည့်ရမှာဒီလားအောက်ကဟာလေ so ဘယ်လိုပုံစံမျိုးရှိလဲဘယ်လိုမျိုးလဲဆိုတော့ cylindrical ပုံစံရှိရယ်ပြီးတော့ lighter ဖြစ်တယ် now unbreakable ဖြစ်တယ် easy to seal and transport အဲ့မှာ minute ဆိုတာ expensive ထည့်ထားရရတယ်နော်အရေးကြီးတဲ့ information ကဒါပေါ့ lighter unbreakable easier to seal and transport and it is cylindrical right Yes. ရမယ်နော်အဲ့ဒါ trade okay ရတယ်ချေ ရပါတယ် okay so four got what was important about Juneteenth voyage in 1882 because it was the What is first what? refrigerated ship. The first refrigerator ship. because First it was the first refrigerated refrigerated ship and it is the it revolutionized Nice, the transportation of Transportation of Transportation food. of food. yes ဒါလေးပါထည့်ရဖြစ်တယ်နော် because this is important သူက transportation of food ကို revolutionize စံသစ်တည်ထွင်လိုက်တာအသစ်ဖြစ်သွားတာဟုတ်တယ်နော် that is why that is important okay so number 5 the last one how will you describe the attitude of the Times journalists to the Juneteenth voyage ဘယ်လို express ဘယ်လိုမျိုး describe လုပ်မလဲအဲ့ဟာဆိုတော့ဘယ်အဲ့အဖြေရအောင်ဘယ်ကောင် refer လုပ်လို့ရလဲ The Times commented today we have to request such a ဒီကောင်ကိုကျွန်တော် refer လုပ်ပြီးဖြေမှာဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဒီကောင် refer လုပ်ပြီးဖြေရဲဆိုတော့ journalist ရဲ့အမြင်ကဘယ်လိုရှိမယ်လို့ထင်လဲ အဲ့ဒါသိမသိဟုတ်ပဲ သိမှသိ okay အဲ့ဒါကကျွန်တော်ဘယ်ကဟာပြန်ဝင်လာလဲ sub point ID လေးပြန်ဝင်လာတယ်နော်အဲ့တော့အဲ့ဒါကို refer လုပ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်အဲ့တော့သူသုံးသွားတဲ့စလုံးလေးကျွန်တော်တစ်ချက်ကြည့်အောင် today we have a record such a triumph over a physical difficulty as would have been incredible even unimaginable a few years ago right အဲ့တော့ triumph ဆို incredible in unimaginable လို့ဆိုရဲဒီ word တွေသုံးသွားတယ်ဟုတ်နော်အဲ့ word တွေဆိုတော့ good point of view ကသုံးတာလားဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် bad point of view နဲ့သုံးတာလား good point of view. good point of view နဲ့တော့ yes good point of view ကနေသုံးထားတယ်ပြီးတော့ powerful ဖြစ်တဲ့ incredible and unimaginable လို့သုံးထားတယ်ပြီးတော့ triumph ဆို words ကိုသုံးထားတဲ့အတွက်ကြောင့် we can say that he has a good impression right good impression ရှိရလို့သုံးလို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် he was impressed အရင်အထင်ကြီးလေးစားရလို့ပြောလို့ရတယ် right he was impressed by it you can answer like that ရမှာရင်အဲ့ဒါ okay ရမယ်နော်အဲ့ဒါ impressed တယ်လို့ဆိုတယ်နော် good impression ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် impressed by that method or impressed by Yeah, global ဘာလို့ chop ရ ready ပုံစံနဲ့ပြန်ပြီး ဆက်ပိုင်းဆိုတော့ concept တွေပါလာလို့ဆိုတော့ writing ခိုင်တဲ့ reading ဖြေတာတော့အဲ့ဒါနဲ့ခိုင်တဲ့ဆိုတော့ test ထဲကအဖြေကိုဒါဆိုတော့ test ထဲကအဖြေထဲရရကောင်တယ်နော်ခိုင်တဲ့ကိုယ့်ရဲ့ opinion စိတ်ထည့်ဖြေရတာမျိုးရှိရယ်ခိုင်တဲ့လို့ရှိရင်ဒီလိုမျိုး refer လုပ်ပြီးဖြေရတာမျိုးရှိရယ်ဒါတော့ကျွန်တော် reading test တိုင်းမှာပါလာမှာလေအဲ့လိုမျိုးနော်နည်းနည်းလေးခေါင်းသုံးရအောင်ပေါ့အဖြေထားရရတာကြတော့ it's quite boring လေတအားပြင်းဖို့ကောင်းတော့မဟုတ်လားနည်းနည်းလေးစဉ်းစားပြီးတော့မှ ဒီလိုက easy လေးပဲ copy လိုက် အသက်တွေလည်းကြီးလာပြီလေဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့တက်နေညနေလေးတက်လာပြီးတော့မှเนาะအဲ့တော့မိကုန်းလေးကလည်းခက်လာမှာတဖြည်းဖြည်းနဲ့ဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ တက်ကြီးရညရတက်လာပြီအတက်ကြီးကအခုဒီထဲမှာကြီးနေပြီရှင် အသက်ကြီးပါ ဟုတ်လဲဆိုတော့ လေ့လာအောင်မဲ့စာရင်းများတော့ပူအောင်လွယ်ပြီးတင် okay အဲ့တော့ရမယ်နော်5ခုလုံး ရတယ်ချေရတယ် ရပါတယ် okay ရပါတယ်ဆိုတော့ခဏကြော်သွားတူးပြန်တော့မယ်နော် ဟုတ် ဒီ ကဲ့ လိုလည်းမပြောကြဘူးဒီစားလည်းမပြောအဲ့တော့ number 2ဒီစားမပြောရင်အသားလေးကြော်သွားတာမှာဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ ဒါလေးကြိတ်ကြော်တော့မသိဘူးချေဘလို့ပြန်တွေ့သွားတယ်ဆိုစဉ်းစားနေ ဟုတ်ဒီစားပြန်ကြည့်လို့ဟိုငါတောင်းလည်းမပြောသွားပါလားဆိုရင်ဒီစားကွာမတွေ့ပါဘူးနော်တော့သိအောင်မဆရာမပေါ့မတွေ့ပါဘူးနော်တိတ်လေးလာပြောမယ်လည်းမရှိဘူးတော့နောက်ခါကျရင်လေဒီချက်တိတ်လာပြောလို့ရတယ်နော် Fiber ကတယောက်ချင်းလာပြောလို့ရတယ် အဲ့ဒါရှင်လာပေးမှလဲ အော်မေးပါဦး ကြားလို့ပြောလေ ဟုတ်လေအပေးယူနေပါလားအင်းစင်ဟမ်အဲ့လိုကြီးလားဒီတော့အဲ့လိုကြီးလား လေ အဲ့လိုသေးပဲလား မမဘူးစားတယ်အဲ့လိုကြီးညာလို့ထင်ရတယ်က final test ပြန်ပြီး share လုပ်တော့မှာအဲ့ဒါဘာမှမဟုတ် Okay အဲ့တော့ဒီတော့တစ်ချက်ကိုတက်တော့မဟုတ်တာချက် final test ကိုကြောက်ကြတာယူ ချေမကြောက်တော့ final test ပဲကြောက်တယ် ဟာအဲ့လိုနော်
အဲ့လိုနော်က ဟုတ်ပါနောက်တော့နှစ်ယောက်ကောက်လို့နှစ်ခုလုံးကြောက်တယ်နှစ်ခုလုံး final test က10လောက်ပါလေ နှစ်ခုလုံးကြောက်တယ်လို့ အေးပါရောဟုတ်ပါတယ်အဲ့တော့ဟာဒီ7လိုင်းကြပါလားယူရိုဘက်ကလိုင်းကြပါလား7အတန်ကောင်းကြတော့ ကြားသေးလား ကြားတယ် ကြားရင်အဆင်ပြေရဲ့ အဆင်ဒီလိုင်းကြပါလားမလားအတန်နည်းနည်းဟောဖြစ်သွား Okay, 2. Find the names of the following in the text. Name တွေချပေးရမှာဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ for example like the leader of an army ဆိုရင် what is the name of the leader of the army? Napoleon Bonaparte. Like that. You have to find the name of each of the phrase. ကြာပါတဲ့ခိုင်းပဲချတော့ဆိုလို့နော် and all kind of money. Friends. Yes, friend way ဟုတ်တယ်နော် the friend way လို့မျိုးမှာပြန်ပြောတာ friends. And a French chef, who is that? Nicholas Apart. Nicholas Apart, correct. And a British inventor, who is that? Peter Durand. Yes, Peter Durand, correct. And how about a ship? What is the name of the ship? Dunedin or Dunedin, whatever it is. That is the name, right? So whatever, yeah, I also don't know. So we'll just pronounce whatever we like. So Dunedin or Dunedin, whatever it is, okay? And newspaper. The Times. Times, yes, correct. Time. So let's go to number 5. Number 5 got discussion even as you know. Work in small groups or work in big groups better. So discuss the following. Number 1, why did Nicholas Apart need to seal and boil the bottles to preserve the food? So how do you think of it? So seal or boil the preserve the food as well. How do you look at it? ကျောင်းစနာဒီဖုန်းတွေကို preserve လုပ်ကြာရှိခံလို့ပေါ့ ပိုပြီးကြာရှိခံလို့ဘာလို့ဒီလိုလုပ်တာလဲလို့ပြောတာသင်က idea မထွက်လာဘူးသူရပြောတယ် To win the prize. To win the prize ပဲဟာဘယ်လဲ ဟုတ်အဲ့ကြော်လို့သူပြော သူ့လိုတယ်လို့သူလုပ်လိုက်တာအဲ့လိုပြောဒါအောင်ဖြစ်ကုန်နေမှာ small group တွေထပ်ပူဆိုလိုက်ထောက်တာ Okay အဲ့တော့အဲ့တော့သဘောတရားတွေပါလာပြီဆိုတော့နော် boil လုပ်လိုက်ရတယ် seal လုပ်လိုက်ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဘာတွေမဖြစ်တော့ဘူးလေbio သဘောတရားတွေပါလာပြီ bio ပဲ yes မပုတ်မတိုးဖို့လို့အတွက်ဟုတ်တယ်နော်ဆိုတော့ enzyme တွေပေါက်ဖွားမှုမရှိဖို့လို့အတွက်ဟုတ်တယ်နော်မထိတွေ့ဖို့အတွက်ပြင်ပလေးနဲ့မထိတွေ့ဆိုတော့ပြင်ပလေးနဲ့ထိတွေ့ဆိုရင် enzyme တွေပေါက်ဖွား bacteria တွေပေါက်ဖွားပြီးလို့ရှိရင်သူကပုတ်လေတိုးလေ ဒါချင်းမှန်ဝိုင်းတပ်ပြမှန်ဝိုင်း မှန်ဝိုင်း okay yes အဲ့တော့အခုဆိုလို့ရှိရင်လည်းရာသီဥတုပူတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဟင်းတွေကိုအပြင်မှာထားတာနေခဲ့တဲ့မှာထားအပြင်မှာထားလို့ရှိရင်ဒီကောင်ပူတိုးသွားတယ်နော်ဆိုတော့ရေခဲတက်မှာထားလို့ရှိရင်တော့ဘာမှဖြစ်တော့ဒါမို့ပြန်ထွေးထားတယ်နော်လုံးဝစုပွက်နေအောင်မွေးထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ကောင်ဘက်တရီပတ်ကောင်နဲသွားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဘာမှဖြစ်တော့မပုတ်တိုးတော့ဟုတ်တယ်နော်အဲ့လိုအဲ့ method ကိုပဲအဲ့ idea နဲ့ပဲပြောလုပ်ထားတယ်ဒီဥစ္စာပါနော်အဲ့တော့ number 2 ကရော why cans are useful for preserving food တဲ့အဲ့တော့လေမဝင်အောင် can နဲ့ပိတ်လို့ရအောင်ကျွန်တော်ပြောတာလုံးဝလေလုံးကောင်းပိတ်ချလိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့် right? So we can answer like that, right? So it can prevent or it can inactivate the enzymes. Huh? Nothing. Nothing. Okay. So the last one, why does keeping food cool or frozen preserve it? Boil the boil or can look at frozen think of the bacteria that hence they behind. We have to think about the bacteria. Bacteria never that we cannot be on so bacteria. We can prepare it in cold. They will die. Yeah, cool တဲ့မှာနေလို့မရတော့ဘူးပူတဲ့နေရာနေ You know even the way. Yeah. And so survive လို့နော် cool ဖြစ်တဲ့နေရာ okay အဲ့ဆိုရပါပြီအဲ့လောက် idea ရရင်ဖြည့်လို့ရတယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ bacteria ပေါက်ခွာတော့မရှိရဲ့အတွက်ကျွန်တော်ကြားရှိတာအားခံတော့ရတယ်ဟုတ်တယ်နော် We will stop here. Goodbye. Goodbye. ဟာလေခုမှ7မိနစ်လောက်ရှိတယ်ဘာလာတော့ညာပြီးရဲ့နော်ဒီဟာ မဟုတ်လေကျမဟုတ်လေမဟုတ် ဟဲ့ Religious pronoun ဒီတန်းကလေဒါပြီးသွားပြီသိလား လောချက်ဒီတန်းပြီးသွားပြီ ချာလို့ချက်ပါမပြောတော့လို့ ချဲလောက်ပါချဲရ ကြိုက်ပေးရလား Okay ဒီဟာလေးပဲဖြတ်မယ်ဒီဟာလေးဖြတ်နေချက်ဆက်နေမယ်နော်နောက်ကောင်းဟောပဲကျန်တော့ဆိုတော့use of English မှာ relative pronouns ကလည်းဆိုပြောပြီးသွားတယ်ပြောပြီးသွားတယ်ဆိုokay အဲ့တော့ relative pronouns မှာဆိုတော့ relative pronouns မှာ relative clause လာမယ်ဆိုရင် point 8မှာပြောပြီးသွားတယ်ဟုတ်တယ်မလား ဟုတ်တယ် okay yes
ဒီမှာတော့ relative pronouns ဆိုပို့လို့ရတယ် relative pronouns မှာကျတော့ဘာတွေပဲသုံးလဲဆိုတော့ဒီမှာတော့3ခုပဲပြထားတယ်၄ခုပါ3ခုပါ3ခုပဲပြထားတယ် လေးခုမဟုတ်လားချင်းလေ yes 4ခု sorry ဒီတော့စင်းကျွန်တော်တစ်လက်ပြပုံမရတော့အဲ့တော့ who ပေးထားတယ် that and which ပေးထားတယ် where ပေးထားတယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တန်တဲ့ဟာတွေလည်းသုံးလို့ရ which တွေပါsorry which တို့နောက်ခါကျတော့ what တွေပါကျွန်တော်သုံးဟုတ်တယ်နော် relative pronoun ဖြစ်ဖို့လဲအဲ့တော့ဒီမှာဆိုတော့လူဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော် who သုံးမယ် right ပစ္စည်းတွေအရာဝတ္ထုတွေဆိုတော့ that or which you can use whatever နော်အဲ့ which သုံးလို့ရမယ်ကျွန်တော် that သုံးလို့ရမယ် now place အဲ့တော့နေရာကိုညွှန်းကျင်လို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော် where ပေါ့နော်အချိန်ဝင်ညွှန်းကျင် when ဟုတ်တယ်နော်အဲ့ question word တွေပါကျွန်တော်ပြန်သုံးပြီးလို့ရတယ်ဘယ်တော့ဒီမှာတော့ကျွန်တော်၄လုံးနဲ့သွားမယ်အဲ့တော့သူ relative pronouns တွေကအရှိက noun ကိုညီညွှန်းဖို့လို့ခံပြီးတော့မှအနောက်က sentence တစ်ခုမှာသူရဲ့အမှန်တော့သူရဲ့ definition ကိုပေးထားတဲ့သဘောပဲနော် for example like factory workers and people who live in city အဲ့တော့ who live in city ဆိုတော့ဒီ who live in city ဆိုတဲ့ဟာဒီအရှိက people and workers ကိုကျွန်တော်ပြန်ညွှန်းတာအဲ့ဒါဒီကနေကျွန်တော် relative pronoun လို့ခေါ်တာနော်အဲ့ဒီမှာဆိုရင် who could kept in glass bottle that has been filled and then boiled အဲ့တော့ဒီ that has been filled and boiled ဒီဆိုအရှိက glass bottle ကိုပြန်ပြီး refer ပြန်လုပ်တာပြန်ညွှန်းပေးတာဟုတ်ပြီနော်အဲ့လိုကောင်းလို့ကျွန်တော် relative pronoun လို့ခေါ်တာရမှာရှင်သုံးတတ်မလား yes လွယ်လေးချင်း လွယ်လေးဆိုလွယ်လေးဖြည့်ပြအောင်စစ်စီလို့ write the definitions of the following using a relative pronouns in each one for example ပေးထားပြီးသား a refrigerator ဆိုရင် a refrigerator is a machine that keeps food cool farm ဆိုရင် a farm is a place where crops are grown and animals are kept ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ the place အရှိကဟာဝယ်ညွှန်းတယ် and that keeps food cold အရှိက machine ကိုပြန်ညွှန်းတယ်ဟုတ်နော်အဲ့တော့I've got 3 up to 8 go. You have to give your own definition by using these relative pronouns. So I didn't say this yeah. do I need to send to you in private chat don't send it to me. Just write in the book and we'll check together. Okay, after that. To save time. Guys, can you hear me? yes Yes. yes Send it down line down. Okay, for number 3 is a chef. Chef is a good definition you do. a chef is a person who can cook really well A chef is a person who can cook really well, or a chef is a person who cooks meals. A chef is a person who prepare meals. chef is a person who can cook meals professionally Yes, correct. ရမယ်နော်အဓိကကျတော့ food တော့မယ်အနောက်ကပြည့် definition လေးပါမယ်ရမယ်နော်အဲ့ဒါ chef So how about tin can ကြတော့ tin can is a
Thing. And Yeah, is it's a thing. We can thing- say like that, right? yes, a thing that can be used for preserving food. Yes, that can use for preserving food, or which is useful for preserving food. We can say like that, right? Alright, so preserve food လုပ်ဖို့အတွက်သုံးတဲ့အရာဝတ္ထုတစ်ခုကိုသင်ပြန်လို့ခေါ်တာပေါ့ right? And soldier, how about soldier? How can we give a definition for Soldier is soldier? a person who Person who fights the enemy for their country. Yes, the soldier is a person who has to prevent their country or who serve in an army. We can give a definition like that, right? How about mill? Mill also. A mill is a silent mill. Place. Place. Okay, place လည်းရမယ်ဒါမှမဟုတ် factory လည်းရမယ်နော် So a mill is a factory or a mill is a place. အဲ့ဆိုရင် relative pronoun မှာထည့်မယ် where. Okay, where metals are cut or shaped. I'm not sure. Yes. Woods or metals are cut or shaped. That is a mill, right? And steam engine. The steam engine is a things. It's a thing ပဲထည့်ထားတာဒါမှမဟုတ် heat engine လို့လည်းပြောလို့ရတယ်နော်အပူကိုသုံးတဲ့ engine and that performs mechanical function or something like that သုံးလို့ရတယ်နော် So factory ကြတော့ a factory is a Place place where ဒါမှမဟုတ်ရင် building သုံးလို့ရတယ်နော် factory is a building or a factory is a place where things produced or many worker work. yes many worker works or the goods are manufactured or produced like that ရမယ်နော်အဲ့ဒါဆိုရင် ရပါမယ်ကြည့်ရပါမယ် ရပါမယ်အဲ့ဒါဆို relative pronoun သုံးတတ်မယ်နော် Yes, yes yeah very good ကဲပါနော်အဲ့ဒါဆိုရင် that's all for bye bye have a nice day and Bye, we'll Chair. see Thank you, you Chair. next week. Bye, Chair. Thank you, Chair. Bye, See you Chair. next Thank you, Chair. Chair. Have a nice day. Bye. Teacher Mary